Welcome. It's Honey for YouTube channel here. Driemo ndino yimba yemwe wagwedeza ndi nyimbo zake zingapo mchaka chino chokha mdziko muno. Atatulutsa nyimbo yake ya Weniweni kumayambiliro kwa chaka chino. Iyeyu sanasiyire pomwepo koma mkudzatulutsaso nyimbo ina yotchedwa composition mwezi wa Julai mu chaka cha 2022. Nyimbo iyi yomwe ni jambulanso kanema wake woyamba potsatira kuti anthu ena amamunena kuti ndi nyimbo yemwe otchuka mdziko muno koma ndi wopanda video iliyonse. Video iyi itatuluka inakondweretsa anthu ambiri ndipo mwezi wokha anthu opitilira 400,000 anali atayionera kudzera pa makina apa internet otchedwa YouTube. Anthu asanakwanidwe ndi nyimboyi, Driemo watulutsanso nyimbo ina yotchedwa mojo yomwe itulutsira limodzi ndi kanema wake. Kanema wa nyimboyi anali ataoneredwa ndi anthu opitilira 100,000 patangodutsa tsiku limodzi lokha chitulutsireni zimene zaposa nyimbo ya Namadingo yotchedwa This Is imene yatuluka pa 30 August. Ndipo mmene timapanga video iyi ndikuti nyimboyi ya Namadingo ikuyendera pa 85,000 views masiku 8 chitulutsireni, pomwe Driemo panopa chikuyendera 270,000 views masiku 15 chitulutsireni. Kodi Driemo ndi ndani? Dzina lenileni la Driemo ndi Shafi Sharif Piri. Iyeyu anabadwa mu chaka cha 1998 mu boma la mchigawo chapakati chakummawa kwa dziko lino la nkhotakota. Eto iyeyu ndi chifukwa chake mu nyimbo zake zambiri amazitcha kuti Kakaland Boy, kusonyeza kuti ndi wochokera ku nkhotakota komwe anthu kumeneku amadzitcha kapena kutchedwa kuti kaka. Iyeyu analemba mayeso ake a MCE pa skulu ina yotchedwa Nkhotakota College mu chaka cha 2016 ndipo mu chaka cha 2017 anakalembanso mayeso ake pa Madis Secondary School mboma la Dowa. Mpaka lero pano amakhala mboma la Mchisi komwe bambo ake ndi mphunzitsi wamkulu wa skulu ya Mchisi Secondary School. Atalemba mayeso ake a MCE anapeza mwayi wokachita maphunziro a skulu ya ukachenjedwe ndipo amaphunzira ku skulu ya University of Livingstonia Unilia mboma la Lumpi koma akupanga maphunziro ake otchedwa Public Health ndipo ali mu chaka chachitatu. Kuyambira pa 23 Oktoba mu chaka cha 2021 Driemo wakhala ali pansi pa kampani ya Van Gogh Entertainment ngati oyang'anira mayimbidwe ake. Tikhoza kumanena kuti iyeyu wadziwika ku mtundu wa Malawi mu nthawi yomwe wakhala akuthandizidwa m'mayimbidwe ake ndi Van Gogh Entertainment yomwe mwini wake ndi Chikumbutso Awali yomwe ena amangomutcha kuti Van Gogh. Uyu ndiye yemwe ankayang'aniranso woyimba wina wotchedwa Leslie ndipo panopa ndi wokhazikika m'mayimbidwe. Pano mgwirizano wawo ndi Leslie unatha koma anamuthandiza kufika pamene ali pano paja. Ndi iyeyu asanayambe kukhala pansi pa Van Gogh Entertainment, Driemo anatulutsapo nyimbo zingapo mu extended playlist EP yotchedwa Love Later. Mmenemo muli nyimbo zingapo zabwino zotchedwa bwino komanso zoyimbidwa mwaluso monga No Insurance, Mawa, Mzanga ndi zina zingapo. EP imeneyi inapangidwa promote ndi Van Gogh Entertainment nkuyikidwa pa ma streaming platform monga Boomplay. Pa Boomplayipo nyimbo zake za Driemo panopa zamveredwa mopitilira 2.2 million. Mwezi wa Juni manager wakeyo Van Gogh analengeza pa tsamba lake la Facebook kuti nyimbo za Driemo zomwe zinayikidwa pa Boomplay zaoneredwa ndi anthu opitilira 1 million. Ndipo nyimbo ina yomwe inali yoyamba kutulutsa ali pansi pa iyeyo ya Weniweni inafika pa number 4 pa Boomplayipo. Pamene ena oyimba ndi mawu antitemia ngati Driemo monga achina KLK ndi ena amakhala kuti anayambira ali kukwaya ya kuchalichi koma anapemphera. Iyeyo Driemoyo sanayambire kukwaya ngati enawo amachitira popeza iyeyo ndi wachipembedzo cha Chisilamu. Bambo ake kanthawi kena akuti samagwirizana nazo zakuyimba kwa mwana wawoyo ndipo ankamulesa kuti asiyiretu kuyimbako koma patadutsa nthawi anavomereza popeza anaona kuti
mwana woyu amayimba nyimbo zomwe zimapereka chiyembekezo ku gulu la anthu ambiri mdziko muno ndi mayiko ena ngati ku Zambia. Izizi ndimalingana ndi kuyankhula kwake kunena kuti bambo ake anayamba kuvomereza zoyimba zakezi koma mbuyomo amasusana nazo. Iyeyu amati bambo akewa ankamuletsa kamba kakuti nthawi zambiri woyimba kuno ku Malawi amangoganiziridwa kuti ndi achamba ndi mowa, ndipo makolo ake samafuna kumanenedwa kuti mwana wawoyo sanamulere bwino. Kwa iyeyu akutinso makolo akewa anamuwuza kuti izizi azipanga ndipo zina azisiya, ndipo amayenera kuwamvera popeza iwowa ndi makolo ake. Ngakhale izi zili chonchi, koma pali malipoti ena omwe akuonesa kuti mpaka pano Driemo sagwirizana ndi bambo ake pokuzana ndi zake za mayimbidwezi, popeza paja pa chipembedzo cha Chisilamu sichigwirizana ndi zoyimba momwe makhala zimwenyemwenye kapena kuti madrums. Izitu ndikamba kakuti bambo ake a Driemo ndi ashehe ku chipembedzo cha Chisilamu ndipo amadziwa kwambiri malemba, koma iye Driemo amakakamirabe kuti nyimbo zakezi sizachamba komanso sizosokoneza popeza zimapereka chiyembekezo kwa anthu ambiri ndiye palibe vuto. Pa izizi amakonda kuyankhula kuti kanthawi kena kake anawuzidwapo ndi anthu angapo kunena kuti nyimbo zake zimawapatsa chiyembekezo ndi chilimbikitso, moti wina anamuwuzanso kuti kamba kanyengo zomwe ankakumana nazo anapanga chiganizo chakuti aziphe, koma atangomvera nyimbo ina yammawa basitu anasunthika mu mtima nkusiya malingaliro ake oyipawa ofuna kuzipha. Apa Driemo amati ichichi ndi cholinga cha nyimbo zake chopereka uphungu ndi chiyembekezo kwa anthu osweka mitima. Iyeyo amatinso Chisilamu chimafuna kuti anthu aongoke, kotero iyeyo nyimbo zake amaziona kuti zimasuntha miyoyo ya anthu. Driemo anayamba kuyimba mchaka cha 2016 pamene ankasatizira nyimbo za anthu oyimba wokhazikika monga gwamba poloweza nyimbo zawo nkumakayimba kuma variety show. Kenako anayamba kumapita kuma studio nkumakajambula nyimbo zomwe anthu ena anayamba kuzikonda mwapo ndi apo. Pachiyambi chake akuti vuto lalikulu linali la zachuma popeza kumakhala kovuta kuti apeze ndrama zokwanira ndi kukamulipira producer kuti amujambulire nyimbo zake. Vuto linali lakuti akapereka nyimbo kwa ma DJ ochoka m'mawayilesi osiyanasiyana m'dziko lino samasewera nyimbo zakezi pomanena kuti sizinali zabwino, komanso pena amati iyeyu Driemoyo sakumudziwa kuti ndi woyimba. Mchaka cha 2017 iyeyu anayamba kuyimba ndi kagulu kena kotchedwa G4S Empire ali kunkhota komweko. Mgululi ngati panali munthu yemwe amaoneka kuti ndikape alibe tsogolo komanso sankawerengedwa pa mayimbidwe anali iyeyo. Driemo podziwa kuti amanyozeka kuti alibe luso anayesera kulimbikira nkufika pano atasamukira mboma la Nchisi sanasiyire pa njira mayimbidwe ake, ndipo pofika mchaka cha 2018 anayamba kuyimba payekha posadalira gulu la G4S Empire lija. Kunchisiku ndikumene kumana ndi anyamata awiri omwe amujambulira nyimbo zake mpaka panopa. Iwowa ndi Fat Nyanda komanso Tactic, ndipo nyimbo zake zonse nimumveka mawu akuti Nyanda made it. Mukanthawi kena atafunsidwa za woyimba omwe amusangalatsa ndipo ndi akunja kwa dziko lino, Driemo anayankha kuti amasangalatsidwa ndi mayimbidwe a Kiss Daniel wa dziko la Nigeria komanso Pompi wa mdziko la Zambia. Iye amasimikiza kuti kuwakonda woyimba awiriwa kunamupangitsa kuti azitha kuyimba nyimbo zomwe amayimbazi panopa. Iye amakonda kuyimba chamba cha R&B komanso Afro, ndipo ichi nchifukwa chake amayimba chamba cha Afro R&B. Kuno ku Malawi Driemo amasangalatsidwa ndi woyimba ambiri omwe akula akuwamvera woyimbawa. Woyimbawa ndi monga Kevin Sings, KLK, Senti ndi Gwamba kungochulapo chapachabe. Kupatula kuyimba, Driemo ndi munthu wochita zisudzo uja mchingereza amati actor, munthu wakhalapo akupanga madrama
kanthawi komwe anali ku sekondale kudzera mpikisano ija yotchedwa atem. Driemo amathanso kusewera masewero a volleyball, ndipo izi ndi zina zomwe amachita ngati sakulemba nyimbo kapena sali kuwoyimba kulikonse. Mchaka chino chikuoneka kuti ndi chake kumbali ya mayimbidwe popeza ali paliponse. Anthu m'maderamu akumati akamvera Weniweni akumazamveranso no insurance, kenako composition, komanso iyeyu kumeneyi yotchedwa mojo. Ayi ndithu chaka chinochi ndi cha Driemo pomuonesa kuti akutha kugwetsa akuluakulu nkhalakale pa nkhani za mayimbidwe.